Ntses na, rov qab tau ntses nab lawm los nej. Ib tug niag ntses nab mas loj tas tas. Tab sis thaum no tsaus ntuj lawm thaij tsis pom zoo na. Ntses nab loj tiag tiag na. Ntses nab loj tiag tiag. Lub taub hau no mas zoo thooj, lub taub hau no zoo thooj taub hau zaj no na. Rov qab tau ntses nab lawm. Ntses ib phiab qhov no mas ntau tiag tiag li nej. Ntau tiag, tej no mas ib phiab ntawm no thiab, ib co qhov no thiab. Ntau tiag tiag. Yog yog tab tom faib na, ib phiab tom niag thiab na, ib phiab qhov niag thiab na. Ib phiab qhov niag na. Ntau kawg. Cov no mas ib qho yog ib tsw li feem, ib qho yog ib tsw li feem na. Ntau kawg, ntses mas ntau tiag tiag. Cov no mas rov qab tau ntses ntau tshaj li. Cov no mas cov phiab no mas ntau tshaj plaws li. Tus niag no mas yog tus niag ntses nab, ntses nab dub na, cov no mas tom tib neeg tuag na cov no. Ntses nab no mas kuj txaus ntshai tsawv ntag os, taub hau mas cuag nkaus taub hau zaj ntag na. Loj tiag tiag na. Cov yawg no mas hlawv tau ntses ntau tiag tiag, tab sis mas tsaus ntuj es thaij tsis pom xwb. Tej no mas tsheej phiab xwb, ntawm no ib phiab qhov no, ntawm no yam ntawm no mas tab tom faib na. Tab tom faib ntses na, cov no mas ib lub phiab ib tsw, ib lub phiab ib tsw ntag na. No mas noj tiag, thaum no mas pab lam noj, ua qhuav los noj tsis tas, ua qaub los noj tsis tas thiab, ntshai tsw lwj xwb lauj. No mas yam no txawj faib ntses kawg na, yam no mas tsom cov loj loj ib rau yav xwb ntag na. Xav saib na, yam no faib ntses tsis ncaj tsis ncees no, yam no mas tsom cov loj loj faib rau nws lub tais xwb na, nws lub tais yog lub niag loj loj ntawm no na, nej xav na, yog lub no. Saib tej niag tu luaj no, nws khaws lawv cov mas tej tus me me no. Thaum no lawv tab tom faib ntses nab no. Thaum no lawv tab tom faib ntses nab na. Lub niag tsib tsis yog loj luaj ntxaib. Tsib ka ceej muab coj ua tshuaj. Lawv faib. Lawv mas tab tom faib ntses nab, cov niag ntses nab ntev loj loj no mas lawv muab faib. Lawv yuav tsis tau nqi ces muab faib noj ib leeg ib tog no na. No ces yawg txhoov ntses nab lawm no. Koj hlais ya kom tus ntawm koj ib co npuj tiag. Tsib tug xwb os. Loj tiag tiag. Npog twg ntau ces hlais los. Muaj nqis qab nqis tiag tiag. Cov yawg faib ntses mas, cov yawg faib ntses mas haib kawg. Ntau tsawg los noj ib lwm xwb. No los yuav luj lawm thaum no mas. Cov yam faib ntses na, faib ntses. Kiag txoov nkaus poj no mas ib tug a. Tsis ntau tsis tsawg. Tsis ntau tsis tsawg no xwb laj yuav txiag. Koj ntau me ntsis tsis ua cas. Kav liam. Los yog, los yog. Ob pog no hu mas ob pog no no. Yog kawg, yog kawg. Tawm mas ib tug yuav poj no, poj no ib ciab os. Faib ib tog dua, faib ib tog dua yog. Yam tshaj. Muaj ib pog dab tsi koj yuav ib pog, ib pog kaum twg. Ob kis, ob kis lus, ob kis lus na. Tsis tas ib leeg tau ob kis lus na. Nab tas no tsis tau, tsis tas ntshav liab poj li. Nqaij tsis tiag tiag. Tus ntses no xyov yog ntses nab los yog zaj thiab. Qab tiag tiag. Zaj. Cov no ntses zaj no. Ob poj niag dub ciab ntawm no yog ob poj niag zaj. Zaj xwb yog no, yog no mas ntses zaj. Puas tau thiab.